Tɩ TV gatba d pʋʋsda ne woto wẽnde na wẽnd le mana ner n kõt rũndã arzũma tɩ nan le pʋɩ taaba kɩbɛs sẽn be ne moore. Burkina Faso naamã kɩɩsdba b sẽn boond tɩ naamã zãadba gafara sẽn boond tɩ APMP wa, b talla tigsga ne kɩba kɩtba la b sẽn sɛge kɩba kɩtba gomd-raarã sẽn rɩ tãabo b sẽn weke kɩba kɩtba taoore pipi yaa sẽn kẽed ne na-kẽnd tʋʋlse tẽngã naab sẽn dɩke sẽn na yel tɩ yẽ kolga lebg n wa Burkina Faso sẽn paasd zugum be yaa naamã kɩɩsdb yaagre sẽn kẽed ne politika zĩng raada sɛg taaba paas zãma zes kɩba la b tikã n sõse ne kɩba kɩtba sɛg taaba sɩ yaa soaba yaa sẽn saoodg n zĩnd be la b be ne zãmb-belengõ n pʋɩt nedo. Parti politik nins sẽn be ne tẽngã naabã raokã kɩsɛka boora tɩ b boond tɩ APMP wã, b talla sɛk ne kɩba kɩtbã n na n zẽgs koes buud toor-toore sẽn kẽen ne tẽngã nu-gãagã sẽn yaa to-to. Delle sẽn kẽen ne dẽ yɛ sababu t'a mɛtr be ne Wẽnde Stanislas Sankara zẽgs koes buud toor-toore n na n pẽg tẽngã tao dãmba, sodaasã, VDP rãmbã la ne neb nins fãa gill kɛpɛ sẽn kẽesd b toogo tẽngã na tõog n yidga. Dẽ b wa n tog n kẽnga taoore n pʋlg gomd sẽn kẽen ne naam kɩɩsdbã sulla bɩ d kelgba. Boos neerã a tedga bilfu ra tɩ wilgame tɩ d sã n gese yaa tɩ la tɩ tõnd me seg yãmb kiba kɩtbã wilgd tagsgo tõnd zu-loeesã yaa Burkina Faso na paam laafɩ, yaa tõnd tẽngã, tõnd zamaana na gãan bãane tɩ ninka fãa tõe n tʋme la d pẽg tõnd sodaasã, force de défense ni sécurité, la tõnd VDP rãmbã ne ministère volontaire dãmba, aya tɩ d miime tɩ buud warb sã n saood la a pʋga dẽn ka fãa ningda kalga la rũn kãnga tõnd soab ming tɩ neb kẽer yitame n kẽnda wilgd b sũmpa noonga wala yʋʋma a yopoe sẽn looge ra tɩ wilgame tɩ b rãmbã n pa wʋm tɩ sek wʋsgo. Kẽnda sẽn yi n kẽnd zoeeg kiuugã rasem a tãabo ne a naasã sẽn ne APMP rãmba wilgame tɩ yaa bũmb sẽn yɩ ling ne bãmba la bũmb ninga naam kɩɩsdbã sulla rãmb sẽn maan wotondrã a yaa bũmb sẽn tiisd tẽngã na tõog n kẽng taoore tɩ bala b sẽn lebg n targ tʋll n leb poorẽ n pa rat n le wa na zĩnd yẽsgã, a yaa bũmb sẽn pa sõmbo la b sã n lebg n sak n wa na n zĩnd n paam yẽsgã, a yaa bũmb sẽn na n naf tẽngã. La yãmb sã n dat n zĩnd sõs la wa yet yãmb datame tɩ goos neerã lʋɩ wakat kãngã yãmb y ka rat sõsga ye sã n ka rẽnda ninga fãa tara tagsgo sã ne goos neerã wɛɛngẽ. Président me yaa buiidã n yãka t'a yɩ tõnd président wã yaa yẽ ningda goos neere n tʋme. Donc yẽ me yaa yam n bool opposition tɩ wa tɩ zĩnd tɩ sõsã yaa n da tẽngã manegre ne nin-buiidã fãa kɛp tɩ be opposition be société civile be majorité wã tɩ haya haya zẽkd sugri. Donc yaa mo-kõngã la tõnd yiis bal na n wilgi tɩ sɛ sɩda mars nins n maan b tɩ loogã yaa bũmb sẽn ling tõndo tõnda ka tẽeda tɩ opposition na n yiime bool nin-buiidã tɩ wa tɩ b kẽnde la yaa bãmb neb raabo tõnd yẽn tõe n togs bala kɩllame ka y ka bidg ye b lebg n wa tɩ d zĩnd n sõse tɩ zĩnd n sõse a wa n ka tõe n ko pʋʋme a welgda gomde. Sẽn ket n kẽnd ne zĩnd yẽsgã, Alliance des partis et formations politiques de la majorité présidentielle koɛɛ-koɛɛga APMP rãmba zẽgsda koɛɛs n maan boolle naam kɩɩsdbã sulla rãmba tɩ b lebg wa tɩ b zĩnd n yẽse dẽ b na n tõgame n paam yɛl sãnd b tɩɩm. Sai parti politique rãmba sẽn yãagdb Burkina Faso naaba lame tɩ n ket tɩ rasmã yẽeba ta tɩ ka sẽn ninga sẽn gomda sẽn ne karongã yella Burkina Faso me sẽn ninga sẽn geta karongã la buda gom wẽngo tɩg n tɩ sɛga b tʋʋm noora tʋm-tʋmd kʋda sẽn yaa ba pʋtẽer bĩn kãsems kʋd-kʋda la b sɛka nebã yaa sẽn na n tõoge n paam b gom lekotga b teesgo sẽn kẽ ne tigs kãseng ninga b sẽn segende tɩ na n gome karongã yella la sẽn kẽed ne pʋtẽer bĩnga kʋd-kʋda wilga belem la b sẽn na n yãage minista sẽn na yĩn tɩ b raaba tõog n paame pidsgu Mameliana Kamabu n zĩnd be la Ami Valien n pʋɩt nedo. Sɛk-kãngã ne seb-gũud kãsemsã n wa n na n kõ sor wotone tɩ b lebg n page gilgrã b sẽn sĩng avril kiuugã sẽn loogã la sɛka buud toor-toor b sẽn maana yɩ sababo tɩ b tõoge n kelge tʋʋm noya buud toor-toor tao dãmba bãmb me tagsg sẽn kẽede ne b sẽn dat n vigdgi sɛkta kãsenga Burkina Faso kaane sẽn kɛɛde ne korenga wɛɛngẽ wã la seb-gũud kãsemsã b sẽn boonde tɩ secrétaire généraux rãmba kell n wilgame tɩ b na n talla b sõngre n yãag min sẽn ninga sẽn geta karen-bi-bõoneg la buudã goamã wẽegr. Yelle tɩ b ra ba paam pidsgu a Stanislas waar n wilgame. Sɛb gũud kãsemsã sẽn kẽes b toog n na yã ministɛr ninga sẽn geta karen-bi-bõonegã la buudã goamã wẽegr yella sẽn tũudi ne tigs kãsengã b sẽn dat n vigl b sẽn boonde tɩ Assises nationales la a yaa bũmb sẽn tar yõod hal wʋsgo, tɩ bala a na sõngame tɩ b tõog n maan gɛɛla sẽn tũud ne tʋʋma ministɛr ninga sẽn geta karen-bi-bõonegã la buudã goamã wẽegr yelle sẽn tõog n tʋm n tã rũnnã. B la leb n maana gɛɛla sẽn tũudi ne zu-loees nins b fãa yilli sẽn pɩʋg ministɛɛrã pʋga, la b gese wãn wãn la b na n tõoge tɩ d kẽng taoore sẽn na yɩɩlẽ tɩ d lagem taaba tɩ tʋʋm nins b fãa gill tõnd sẽn dat n maana yɩ-sõma. Rẽ wa mam sũur yaa noogo ne mam sẽn sɛg nin-bãmba wã. D sã n na n tɩ min sẽn ninga sẽn yeta karen-bi-bõonegã la buudã goamã wẽegr yelle, b wĩnigame tɩ na kẽndrã toso wate lebga bãmb sẽn dat n sege gouverneur rãmbã sẽn be région rãmbã pʋgẽ wã, tɩ b lagem taaba n sõngba tɩ b tõog n viglgi tigsr ninsbã sẽn kẽed karengã wɛɛngẽ wã région rãmbã pʋg nanda. A Stanislas waar n wĩnigame. Nous allons les rencontrer bientôt. Ka la rasem sẽn wat bala tõnd na n sɛga gouverneur dãmbã tɩ d lagem taaba n tʋme n ges wãn wãn la d na n viglgi tigs kãsengã sẽn kɛɛd karengã wɛɛngã région rãmbã pʋga, tɩ bala tõnd sõsga buud toor-toore d sẽn da kot yãagrã yẽ lebg n paga kʋlems rũnnã. Rẽ wa tõnd sogl n sɛɛme n na n kẽ tʋʋm kãsengã pʋga. Sẽn ninga sẽn geta karen-bi-bõonegã la buudã goamã wẽegr yell kell n kẽnga taoor n wĩngi tɩ sɛb gũnd kãsemsã nu b sẽn boond tɩ secrétaire généraux rãmbã la b yãk yã tɩ b na n kẽes b toogo n tõog n gese sebr ninga b sẽn na n gʋlse n wa tõog n zẽk koɛɛga n gome wakat ninsã b sẽn na maan tigs kãsengã b sẽn boonde tɩ Assises la tʋʋm kãng menga sẽn kẽede sɛbã vɛɛsgã pʋgẽ n tõog n maan seb kãsengã tɩ b wa tõog n dɩke n tʋma sɩngda semaine ninga sẽn wata wã yaa wotone la Stanislas waar n wilg yã. Yɛla Musa zewa kiuga lasmani la Burkina Faso kiba kitb ni sul sẽn sakde Asia CBF sẽn paam sẽn ne sul-kãseng ninga sẽn yãagda koaadbã b na tõog n koot na sa tɩ ta pa naaga sẽn talle seg taaba koe-zulgb sẽn gãde yaa Burkina Faso koaadbã sẽn tare nasar tɩ tata zem t'a yaa tɩ pʋʋs n maa bilga ningdẽ wẽnga sẽn be a pʋgẽ la b sɛka ne taabã yesa tɩ b tõoge na n wilg sẽn tar b rẽnda n tʋmd n tɩ loogdẽ wã yõsb sẽn tõe n wa kẽ a pʋgẽ paamda vẽenem la ne litab soaba sẽn zĩnd b tikra la Ami Valéan la Berenzi Zãmbelengo n pɩt ne do. Ka koadbã sẽn tar nasaam bilgã n tʋmdẽ wã a yaa bũmb sẽn tar yãngr n paasdẽ, a leb n yaa bũmb me sẽn tõe n wa ne zu-loeese. Rẽ n so tɩ neb nins sẽn tʋmd b ne kogl zãn-kooba na n tõog n zĩnd neba n paam yẽsgo sẽn na yɩl n tõog n kõ bãngr buud toor-toore, tɩ b sã n na wa tɩ tʋm ne nasaam bilgã bɩ a ra wa ne zu-loees n kõ mengã laafɩ la ne tẽngã meng noosem na tõog n sa. A Clémence la koande tʋmda ne kogl zãn-kooba rãmba. Yaa sɩda, tõnd tʋʋmdã sẽn lug la a yẽgda yaa tɩ sõs ne ka koaadbã n wĩng bãmb kooba tʋʋm bãmb sẽn kood to-to n ningd nasaar bilga ne nasaar tɩɩmã tɩ ka sõma wã n sagendba, la tõnd wĩngdb tɩ b tõe n maana bũmba tɩ wa kogl zãng kooba n yaa sõma ne ninsaala laafɩ wa n le yaa sõma ne tẽn-gõngã. Donc tõnd tʋʋmda wɛɛngẽ tõnd n kõt b la bãngre nasaar dãmb tɩ formation. Tõnd le kɩt dãmb tɩ b bãngrã bɩ pʋɩt neb taaba tɩ ned fãa bãnge wa tẽng taoor dãmba ou bien rog mika taoor dãmba bɩ wẽn tũudbã n sagend bãmb ges tɩ b tara tʋʋm noor sẽn get kooba wɛɛngẽ. La tõnd sẽn da rata yaa bãmb tʋʋmda wɛɛngã bɩ b rɩk kogl zãng koobame n lʋɩɩs taoore tɩ yẽna na yɩ sõma ne nin-bʋɩɩda. Sẽn na yɩl n tɩ ka koadbã tõe n tõog n tʋme tɩ nafba, a Clémence la koande kẽngã taoore n na n pɩdg tɩ t'a buka n leb n paas ne a tagemsã sẽn ta zĩig ninga. Bon, sã yaa ne tɩta tõnd sẽn tara tɩ tɩ beeme sẽn get tẽngã tolengo wa tẽng ninga wa zĩ peelle t'a ka le tar noosem wã tɩ n bee n tõe n lebg n kõ tẽngã noosem wa zũn-zũyã sã mi wa kẽ kooda woto bɩ b tõe n digs n zũyã n zãage la bas tɩ kooba tõog n yɩ sõma. Kogl zãng kooba wɛɛngẽ tõnd ka mi n dɩk tɩt ning sẽn kʋʋdb zũn-zũyã ye, tɩ bala tõnd bãngame tɩ koob wɛɛngẽ zũn-zũy tõe n yɩ sõma ne tẽngã noosem. Tɩt me n le be yaa n na n kogl wa weooga changement climatique a effet rãmb sã wa ta bɩ tɩ tɩ bãmb tõog n koglg tẽn-gõngã ne bãmba. Nasaam bilgã tall n tʋʋma sã n ONU rãmb sẽn maan kʋmsgo n dũniyã fãa gill kɛpɛ pʋgẽ yʋʋmd fãa yaa n tat neb 190 n maand kaalmã pʋgẽ. La d sã n ket n tẽ rẽ tɩ yʋʋm 114 wã ne 14 maan kaalem Burkina Faso kaanre la yaa b sẽn tall nasaam bilgã n tʋm kood sãndbã b sẽn dɩk nasaam bilgã n tʋm ne. Na kell n pa koba wɛɛngẽ la yaa sul kãseng sẽn yaa tʋʋm no-kãseng ninga sẽn yãagda biisdãmb sẽn temse tɩ b zabda ne wara b sẽn boonde tɩ Alliance pour une révolution verte en Afrique koɛɛ-koɛɛga AGRA taoor soaba talla sɛka ne Burkina Faso tɩ kitba n na n wilgba b tʋm la sẽn be Burkina Faso sɩng n tʋmde b sẽn yãage sẽn kẽed ne tʋʋmã buud toor-toor pʋsẽ sẽn paasd zug n be b tʋʋmã yɛs sabab tɩ b rɩke waoor kũuni b sẽn boonde tɩ Ordre de l'Étalon wã n taasba paamda vẽenem b sɛka sẽn yaa soaba ne yaa mame Diana Kamabu la Ami Valien. Tʋʋm noor kãngã be Burkina Faso kaane sẽn sɩng ne 2007 yʋʋmde la yaa tʋʋm noor sẽn nidgd pãnga sẽn kẽede ne Afrika zĩ-vɩdsã koglg yelle b sẽn boond koɛɛ-koɛɛga tɩ AGRA wa a leb sõngda ka koaadbã ne ligdi tɩ b tõog n da b ka buudã la leb n yãagdba b yidgrã pʋga ne b kooda zãabo. AGRA wa sẽn tũudi ne ligd pɛmsdem b sẽn boonde tɩ Fonds de garantie wa lebame n peng ne ka koaadb ligdi b tʋʋmã buud toɛ-toɛ pʋse. Rẽ wã yaa sẽn tũudi ne sɛk-kãngã ne kiba kɩtbã la AGRA wa sẽn tũudi ne a taoor soabã yʋʋr yĩnga leb n wĩnigd n ba tɩ bãmb na n kell n kẽnga taoore n yãag Burkina Faso tɩ wara sẽn tũudi ne zamaana toeengã tõog n kolg weoogo. A Eile Mariam de Sale sẽn yaa AGRA wa taoor soaba wĩnigame. Way forward because of the climate change. Nidg pãng buud toor-toore la a tõnd zoe n maane n tõog n sõnge ka koaadbã tɩ b nidg pãnga b kooba wɛɛngẽ. Tõnd zoe ne tʋʋm buud toor-toore sẽn kẽng taoore ne tõnd sẽn yãagbã yidgrã me leb n paas wɛsg buud toor-toore la tõnd na n maane n yãagba tɩ ka koaadbã tõog n tʋme neere la b nidg pãng ne b koodã wakat kãngã zamaana toeengã sẽn kẽng taoorã. B sã n yaa ne tʋʋm noor kãngã b sẽn boonde tɩ AGRA wa taoor soaba b wĩnigame tɩ bãmb sẽn zĩnd Burkina Faso kaan wã a yɩ bũmb sẽn sõngba tɩ bãmb tõog n gese tʋʋm nins b fãa gilli bãmb tʋʋm noorã sẽn kẽnsã toogo n sõnge ka koaadbã sẽn be Burkina Faso kaane wã. B leb n wĩnigame tɩ b kẽesa b toog n sõng neb nins b fãa gilli b sẽn da rɩk sõngrã n taasã sẽn na yɩl n tɩ b vɩɩmã yɩ neere. Tʋʋm noor kãngã sẽn data tɩ Afrika zĩ-vɩdsã koglg tõog n kẽng taoorã wĩnigame tɩ rasem sẽn wate b na kell b talla b sõngre n yãg Burkina Faso rãmba ne sɩ-paolgã wakato wara sẽn be wã tɩ b tõog n paam koom n zãgsd b kooda. A Aile Mariam de Sale kell n paasame. The process of Na ken paal la tõnd dɩk yã yel-kãng wɛɛngẽ tõnd na n kell n nidga pãng n tʋme tɩ kooda na kenda tõog n yɩ sõma tɩ bala sɩ-paolgã wakato tẽngã kʋɩtame n kɩt tɩ koomã ka beene ye. Rẽ wã tõnd na n nidga pãng n sõnge tɩ d lagme n bao koom zĩisi tɩ sɩ-paolgã wakat bɩ tõog n sõng ka koaadbã tɩ b zãgsd koodã n tõod n dɩta yõodo. Tɩ sũ-kãngã ne kiba kɩtbã kell yɩ sabab tɩ AGRA taoor soab kell n kõ sore tɩ b na n maane tʋʋm kãsengã b sẽn boonde tɩ visioconférence kell yɩ sabab me tɩ b kell n bood tʋʋm noya buud toor-toor taoor dãmba tɩ b kẽes b toogo n na AGRA wã sẽn tũud neb sẽn dat n maan tigs kãsenga septembre kiuug rasem a yoob n zẽk n tãga rasem a yopoe sẽn wate Kenya soolem wã. AGRA wa taoor soab leb n paama pẽk kũuni sẽn yɩ tõnd tẽngã taoor dãmb nengẽ b sẽn boonde tɩ Officier de l'Ordre de l'Étalon. Professeur Charlemagne Ouedraogo, Burkina Faso ministre ninga sẽn geta laafɩ wã maana sulli tɩ beoogã b teg n tɩ kaage monaaba sẽn kẽed ne b kaagra ne monaaba b tika coronavirus bãas sẽn be Burkina Faso tɩ paame tɩ bɔkdga yaa sasa kõng me la bẽd yã na n bool nin-buiidã tɩ b yi n tõog tɩ paam tɩ bɔkd kãngã n gogl b menga ne coronavirus bãaga b sõsga sẽn wa n tɩ paga kulimseed paamda mosg soaba bãoogo sẽn kõt koese tʋm taga Abdulayim Yẽ gom-tʋkẽ wã. Ministre de la Santé yibeoogã la d pʋʋsdb lame b sẽn tagse wa na n wilg tõnd président dɩk tʋʋm na n boglg bãmb pipi ning zelemde wẽnna sõng b tʋʋmdẽ wã na kɩt bãmb ne tʋʋm n taasã fãa zems taaba tɩ yaa nin-buiidã laafɩ b sɩd wa n wĩnigd lame COVID-19 a sẽn yaa to-to neb sẽn paam a bʋgba b sẽn maan neer n paam tɩ vaccin rãmbã wa wã la b wĩng tõnd yaa to-to wã. Tõnd me ratame tɩ nebã paam laafɩ b sã n paam laafɩ wã b tõe n tʋmame n naf tẽngã la tõnd togsdame wakat fãa tɩ b tɩɩmã rãmba tɩ b me modg n sõng rẽ wã b sã n tɩ boke tɩ b tɩɩmã rãmb me pẽeme bãmb me sẽn da sõngde tɩ bãas yaa to-to. Tõnd me miime tɩ nasaar tɩpg beeme tõnd me ra tara tõnd dog mika tɩpgo dẽ wã tõnd me ratame tɩ nebã tagse n bao b laafɩ wã la tõnd me sẽn dat n togs ministre yaa modg n sagl nebã. Tɩ b bʋge la b ra forsg ra modg b ne pãng ye. B togsame tɩ b na n tʋg n paka tɩ b tɩɩm doogo tẽn-gõnego sũur yaa noogo. Ministrã me sẽn sake na n naag tɩ b tɩɩmã rãmbã rog n mika tɩ b tɩɩmã rãmbã ne tɩ b tɩɩm nasaar tɩ b tɩɩmã to yaa sõma. D pẽgd-b lame. Wẽnna sõng b tʋʋmdẽ wã, Wẽnna zĩnig b laafɩ, Wẽnna zẽk b zugu. Bãmb ne tʋʋmd n taasb fãa b modg tɩ yaa nin-buiidã laafɩ la tõnd me sẽn data. Wẽnna gãneg zamaan bãanego. Amina. Sãn bɩ pagb la pa leb yaa kamela da arzuma kibã na n paga kulimse tɩ d pʋʋs yãmb sẽn dɩk weere ned kambã yembre yembre kɩlgdo na wẽnd kell n barka d arzuma n kõdo sẽn tõe yɩl fãa na wẽnd nonga tõndo d me mao n nong taaba.